Zopa bung ni na pathian fapa te lalpa ma a anin lan ni alo om le a setana po lalpa ma a in lan turin an zinga alo kal ve a tin lalpa chuan setana hna khoilama tanga local nge ini atia tin setana chuan lalpa chu changa leya ka wa vel na atang le ka chuk ka chhona atangin atia tin lalpa chuan setana hna chuan ka chia lo zopa hi ingai tu nga yem ama anga mi fam kim mingil pathian tri mi thil thalo laka in sum thei mi hi leya tuma anom lowasin chanom lova miti chiat tir chung po in angai ring alani atia tin setana chuan lalpa chu achanga vun aya vunti ania ani mi ina nei zong zong nun na atan api phalang chu tuna ikut thola aru le ati sa ngei khoi sakte imai chan nge ya asoi chema yang che atia tin lalpa chuan setana hna ngairo ikuta a ome anun na ero chu zuang che atia chuti chuan setana chu lalpa ma ata chu chuaka zopa chu akepha noya tangin alu thlengin panchia a veitira a in hi nan lampei ala a vudzinga athuwa ti chuan anu pui chuan hna ingai renginem ni i omdon pathian chu soi chiala thila animai atia ma se ani chuan hna nang hi me che a tongin I tong ani hi inge pathian hena ta thil tha kan muwa thil tha lo po kan mu lovangem ni atia heng zong zong a hian zopa chuan thusual a soi lo tin zopa thian pathum te chuan heng thil tha lo a chunga lo thleng zong zong hi an khriat chuan mani mun thewa tangin an lo kala elifaza temani mi le bildata suhi mi le zofara na amathi mi te chu ama tur pui tur le thlamuan tura anena local hun an ruatlanga hlade watanga an han en chuan an khelova an rolan chua an chapa an puante an pothlera an luchunga vaivut an vanvora chuti chuan ni sari le zan sari leya an thutpuya tuma ina hna thukam khatma an soilo anat na chu na emin an thria ani